بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga kamasan na mo palangguan na akamasin Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa mga ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala in mapatutud sin kita ni pagsarang syukuran amon in ni'mat kabuhi dihil biyus kato sin Allah subhanahu wa ta'ala hawak tuin dahil sa dalam nito indeng sa mga mawa na mudahon mag-imun-imun maglingkod-lingkod iwan sin kamulo kay panagtakaran sin waktu sumuno haamoin di pa mabuting waktu maghrib insyaallah subhanahu wa ta'ala maba na mo pasampay in risala sin Allah subhanahu wa ta'ala pa mga kamaasan kalasan pa mga katawtay manghuran haakama sin Allah subhanahu wa ta'ala in Tuhan at Rabbul Alamin dahil sa mga ri niya tuod kabayaan haipon niya amuin magpatampal sin amin pagmaksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Unang di mga nasabot sin agama na to dahil mga kamulahan sin amin biya ini kari maksiyat long sin ba sa lantaran in amuin hal sin mga manusi hadunya nararana in bangsa muslimin haparakala ini in siyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala kahalan sin mga umat na kauna lang sin Allah subhanahu wa ta'ala wa kullan akhadna birambihi lang sin Allah subhanahu wa ta'ala in tiap-tiap dahil mga manusia amuin kawaun na mo sila hauno-uno in unin pardusan nila pa Allah subhanahu wa ta'ala hati na maksud kawaun na amin patayon sila sin Allah subhanahu wa ta'ala hariin abutan sin pangumulan nila roon na pagmaksiyatan pa Allah subhanahu wa ta'ala siya sin Allah subhanahu wa ta'ala in kahalan sin mga manusia na kaun nung sin Allah subhanahu wa ta'ala faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna ubat din mga umat na kauna upat din ng mga umat na nakauna nagguwal taong makusog, barkanan, sultan iban sinunupon kawa sa iyong haliman nila nalang sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga tao yato iban sin umat yato simulang hanabi nila aming piara sin Allah subhanahu wa ta'ala magtupa aming tiap-tiap kauman aming diatungan sin mga kanabihan niyaong kasultan-sultanan atau akan tao barkanan atau akan tao mga kawasa hawaktu wala sila niyakan hapamando sin Allah subhanahu wa ta'ala diara sin amin nabiyaun pakauman nalang sin Allah subhanahu wa ta'ala aun na rin kanila yung piratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala azab diya nalong sin Allah subhanahu wa ta'ala wa minhum faminhum man arsalna alayhi hasiba aun din kanila pirahan na mulong sin Allah subhanahu wa ta'ala amin ini musibah hangin makusog makato typhoon agad na iwan sin kaiwanan umuunong nabihan amin diarasin hangin makusog bangsa panto nagdaraulan atau akan nagdarasin amin ini kilat iwan sin dawdog ini dahil mga adab sin Allah subhanahu wa ta'ala hakauman diyan sin kauman sin ini Hud alaihi salam yung sin Salih alaihi salam kauman sin Hud mga tao di kumahagad kaniya kauman sin Hud diha yaman di kumahad kaniya in amoy piyasampay niya pa mga tao kauman ni hatungod sin pag-agama pagtauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala
Ramman siulang sila sintao kauman niya. Siulang siya sintao kauman niya, piyang himuting siya. Samata-mata maghinang maasiyat unahan haalupan sin Hud alaihi salam. Daytaan sila sininyan maksiyat, inyan piyanglangan sin Allah, dan naman na pagsyirik, iban sin pagbunyi-bunyi, para kala dunya. Amin kihika kami, sin pag-iman, pamarat saya, sin mga tao kauman ha, dia tungan sin Hud alaihi salam. Lalu sin Allah subhanahu wa ta'ala, pagka nagpatampal na tun sila sin pagmaksiyat, halupan sin Nabi, lalu sin Allah subhanahu wa ta'ala, faminhum man arsalna alayhi hasiba. Aun din kanila piarang namuhangin. Amo hindi minamay nga tangkisan sa mataraw. Nagkaluwin kabaybayan, iban sin amin mga tao na nagkapangsan hagat tukusog. Lalaw sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa minhum man akhadat husayha. Aun sabihin ng mga kauman, hagat tulando sin paghinang nila pagmasuk ka, iban sin pagmaksiyat, pagsyirik, pa Allah subhanahu wa ta'ala sa mata-mata, halupan sin karabihan amun piarasin Allah ta'ala min pagkauman yung biyasin kaman salih. Demikian yadab sin Allah subhanahu wa ta'ala yung taong kauman, piarahan sin Allah ta'ala suara makusog. Amin bang nga tanamon mabagbagin unila kung natay na nila mga ustak. Mabagbag sambil unila yung sakit, asin ulak ng atas sin langit. Allahu alam, bang ulak sin malaikat atau unukin sound bunga, amin danan kiamatay sin namin taong kauman niyo nagmaksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian hingkatunya lang sin Allah ta'ala, wa minhum man khasafna bil ard. Aun din kanila amin sipak na mo lupa, liun na mo siya parang sinmuni karun. Amin di matungmatu ingkanat din ng mga nabi sin Allah subhanahu wa ta'ala, bi sin Ibrahim bitan siya sin diayni bihawnin Allah ta'ala nagmaksiyat, ya kita in pag ini masukal, pag inkar lang sin bahasa Arab, haamin haalupan sin Nabi, hindi siya kumhangad in Tuhan sin Nabi Ibrahim yung sin bini bihaw, sambil nagtakabur aulong niya pangarta, kubulawan iban sin intan, amin di marasin mga ding mga kausugan, bisa ni magdara sa jasing kunsi niya, long sin kayo manatanggungan pa, tawakan hati ng taon sinang pangarta. Ang pasyaman lang ini, ingat ko hapag-usahan niya sa businessman siya. Nalong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Habiyain ng kahalan sin tao ni Imalu. Ha Nabi sin Allah subhanahu wa ta'ala nagpakita sin namin kajarihanan niya. Iba sin pagmaasiyat niya, ang sin Allah ta'ala faminhum, wa minhum man khasafna bil ard. Aw din kanila, iyukab na mo niya. Sipak na may lupa, liyo na mo siya palang. Naliun sin Allah ta'ala sambil amin mga pangarta niya. So, wala nakapin. Ini kaupat nilang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man agrakna. Aw ni sabday ng mga umat na kaunay ni, amin liumus na muulong niya sin, ini artinya liumus na musin dagat lang sige man ang tubig. Basalin so yung tubig magkasabo in dagat, masabot hawa sa Arab tubig na. Liumus sin Allah subhanahu wa ta'ala sin Fir'aun. May tasap sin pagtakabur, pagmaksiyat, haalupan sin amin kanabihan pirasin Allah ta'ala magtukay na sa mata-mata. Ini murid kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nalong sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma kana Allah liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Bunal-bunal tulong sin Allah subhanahu wa ta'ala, bukunin kaunan sin Allah subhanahu wa ta'ala, amin nangan niya kanila, but malingkan sila hagin hawabaran nila, silin nangan niya singin hawaran nila. Na mga rin mga palangguna kami Islam, in Allah subhanahu wa ta'ala rin tulog mabaya hahambog ipon niya amin magpatampal na sin maksiyat pa Allah ta'ala, nagpatampal na sin kanian pamanong siya lagi pa Allah subhanahu wa ta'ala. Law sin Allah subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu Allahu jahra bis-su' min al-qawli illa man zulim wa kana Allah sami'an alima. Law sin Allah subhanahu wa ta'ala bunal-bunal tu di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala in magpatampal sin hinang mangini din naman hahilalaw maniban sin kakahinang buat malingkan hisyu inna anyaya, buat malingkan bangin tau yung na anyaya siya
Sintay manghud niya, sin bagay niya, sin iwan niya, sin pagkahin niya, atau akan naan niya siya sin pamerintah, naan niya siya sin sultan, naan niya makadari siya mamisarahan. Una ko naan niya sabi niya nakawa ka ako, imbihaon ba ini sambil dahil na mga pagkakitaan sin kita ni rin tao magkaan niya mag-strike yung simbahasa. Magsulat bihanga iniuno na diaran yang sulat batin sila na anyaya way karilan sin hak nila bihaon biha ini bihad turay ni makajari. Pos din hayat tu ini pasarin niya tu amoy tinjeri magsananya ya. Pos din hayat umbang amin magpatampal intaw sin hinang mangi sambil amin hati niya lam sin basa lantaran ni hinang mangi ini penglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Law sin Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin wa inna min al-mujaharati an ya'mal ar-rajulu bil-layli 'amalan ثم يصبح وقد ستره الله عليه فيقول يا فلان عملت البارحة كذا وكذا وقد بات يستره ربه ويصبح يكشف ستر الله عنه. لوس النبي صلى الله عليه وسلم إن كتان لم يسن أمتك يا معك نأسل سن الله سبحانه وتعالى اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا واعف عن سيئاتنا وتجاوز عنهن. لوس النبي صلى الله عليه وسلم in katan sin umatku niya maaf na yan asal sin Allah subhanahu wa ta'ala pardusahan niya, kamalian niya long si basal zalat amin katan sin dia mga wala niya piyagturan niya apnan sin Allah subhanahu wa ta'ala karya salimi long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam illal mujahirin buat maling kalong yan mga tao amin nagpatampal na ito sinang nila biyad din pagpatampal sinang nila. Lalu si Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mga klase sin tao nagpatampal sin hinang niya maksiat hinang niya mangita Allah subhanahu wa ta'ala puas sinamin matarang mata-matu in paghinang maksiat sa mata-mata in husog ibang sinbawa ibiyad tughain matarang yan kato amin masyabal pangatub na to dahil naman nakakita nakarandanan ibang sinhong-hong binibaya ibang sin mga tampat pagsusurang na to sin pagnimaksiatan niya sa matarang kato. Aun palaw si Nabi sallallahu alaihi wasallam klase sin mga tao amin nagpatampal sin hinang na maksiat hawa sin misan pengkaunan tiyatapok niya maap na sin Allah subhanahu wa ta'ala amin lang hantang sinamuk manusia hantang sinamuk usog amin hininang siya singkabi sindung hinang maksiat pa Allah subhanahu wa ta'ala sakali sindung payaw na wala pa niya mutimbulat menat asal niya maaf na sin Allah subhanahu wa ta'ala tiyang panantiya bulan sin Allah ta'ala hinang niya maasya ta waktu wala pa siya namin sarahan mahibay nilong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam pag-awot sin maynat ang pasyat manuin-suin hiyan niya fulan mamayta siya pabakay niya pahinsuin hindi mga mahinang niya pagtakabon pag-abbo supaya bantuhon sinin siya mataod hindi mga hinang niya hinang maasya in kanal mga kabantug. Lalu si Nabi SAW yang tahu ini niya maaf na si Allah subhanahu wa ta'ala ulo siya ito pagkabot bulat na ang pa siya manusia hindi niya lang niya kau tayo ko atau bakay atau lang niya inalang niya atay lalu hindi na ako kami sindihaon biya ini ingkan nalang kabantog ka niya lalu si Nabi SAW siningkabi ilang niya inulang niya asal tiya bulan na si Allah ta'ala sa siya tayo manusia pagbulat na wayusbihu yakshifu sitrallahi an in hinang niya sinta uyaw namin bihat to'y panusyo ni hinang niya mangi hinang niya maksiat bawa mo siya nagpabantu supaya bantu kung siya yung taraarta mataubya ini atau akan barkanan atau akan tangaranggo atau akan official atau akan ulo ng posisyon na perintah ang panihin panusyo siya nakahinang biing ibiyaon dahil mga birad daliling katanin nakawani bata pabiin ingat to pinangan sila ramay sila. Nung si Nabi sallallahu alaihi wasallam in klase sin taubya ini amin tiyamunan na sin Allah ta'ala tiyampanan in hinang ni mangi sindun pag-abot bulat menat ipanuisu ini dan hangarik kabayaan sin Allah ta'ala hatao amin tiyamunan na sin Allah ta'ala sekali ikaw mismo in ang bukisanmu in tiyamunan sin Allah ta'ala perdusahanmu hinang maksiat. Lalu si Nabi SAW aminin hambuk dengan mga klase sin tao amin nagpatampal si hinang niya kanya ganlangan si Nabi SAW
Niyamaap na kita yung sinallahu ta'ala sabag ikaw mismo yung manusoy. Mapagkahon sin nakahilang hinang mani amiyat hindi maapon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam sin Nabi SAW, dalam sin mga ulama, in klase sin manusia, magpatampal sin maksiat tuwing taon. Mula-mula, amin manusia, misan siya mamisirahan, manusoy, kita sin taon hinang niya. Hauling mo binaybayan, hinang subhanallah, matampal na manusia katahan. Mangnila kakitaan, biasin hinang sinamin, mga tao kong muslimin. Biasin lang si mga taong muslimin, hao mo binaybayan, hao mo tampat, kakitaan mo usog babae, subhanallah, mamlit sabutong wallahi. Sa matarang tato tanim, in parakala maksiat pa Allah Ta'ala, hambuk na rito masabot na zina. In mga inipiyanglangan, sin Allah subhanahu wa ta'ala, matarang, hambuk na yung klase, sin amin maksiat pa Allah Ta'ala sa mata-mata. Hikaruan niya, nung sin ulama, dahil na mga ragbus, sinamin manusia, nagpatampal na sin hinang ni mangi, puas sinamin hinang ni haway ng bisara, hikaruan sa blalong niya, amin humuha, dahil na sinod niya, hindi nilang siya, bilin yung hurog pamin niya, mabangman, panulisuin niya, misan pa yung tao, suy-suyan niya, wala niya pangarap-garap, suy-suyan niya, nakulangin nila ako gaini, atau may nang ipagbantog ha, tumpukan bihar, hindi ito pinglangan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dahil mga tao nagpatampal doon si maksiat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hikatulit, klase si namin tao nagpatampal si hinang mangi, amin hal, dahil si manusia, ha grupo niya, ha mga bagay-bagay niya, ha mga sinupagkahin niya, amin, ipanuisoy nila rin doon din magbuhay ka, rin na hinang musing kabi. Yung inakubi inibiha, yung nakulong niya rito sa wakonsipak, at tawa, amin hasila grupo. Buko namin inikarwa, na sabot na to, kaya namin may panganap-garap sintaw suy-suyan. Hasupay na kabantungon. Na, inya to, dahil nga mapagpatampal. Hikato niya, amoy sabihin kamo, aming grupo ni. Upang awot sin konsum, magsuy-suy ka mga haong inyaon, uninginang sinyaw, uninginang, patalbuban lang siyang Tagalog. Ininip yung langan, si Nabi sallallahu alaihi wasallam katutan. Uling kamumulahan. Sinhinang maksiat, tanong tutuod, way niroon tumbas kato tali si bang bukul, amoy natin niya, biasin ni sinhinang sin manusia. In kamumulahan niya, rumagpakpakaw man. Dumagpakpakaw man. Lut alaihissalam. Haalupan niya sa mata-mata yung hinang sinusog pa-usog, subhanallah. Di may ngat mong describe, di may ngat sabutin ko uling word. Usalon ko natulog si maksiat na saman si Lut alaihissalam. Usog pa-usog yung mag-usal. Bawa'i pa mo ay damit yan. Mayroon na lapso nila pa, sinusog pa mo ay damit yan yung bawa'i pa-usog. Sa niyabot pa darajat pag maksiat, munkar pa Allah subhanahu wa ta'ala, in amin darajat sin maksiat, usog pa-usog na namin maghinang sin piyanglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iniri kato tayo nagjajato. Sambil pa adlaw ini taon, hindi ay ni klase, amin usog sa kali magdagbos, baragbos, babae, maglangay sin langay babae, hasupaya, suukon siya sin pagkain niya usog, sambil magjato yung maksiat dakula, matarang kato tayo. Ini maksiat haaga masing kita piyanglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin kakitan makarandanan sambil haun kauman, sambil maut paghinaygayan sin muslimin, aun din ng mga muslimin yung biniragbos niya nabuwal muslim habang sa patod sin kita mo sa kali usog ng paragbos-dagbos babae, naglalangin sin langay babae, using kalapsul niya sa usog pagkain niya. Ini panglangan subhanallah, maksiat pa Allah subhanahu wa ta'ala. In Lut alaihissalam nagbalik palong sin kauman in tumbas sin hinang maksiat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Matarang gato tayo nagjato, misan pengkaunan niya malubay zaman iwan malayo ning zaman nito sin Lut alaihissalam pa zaman ini sa wal anaiying kisah sin nagjato wa kauman sin Lut. Amin wayun napso nila papagpapaamin babae, in kaban nila usog isabit usalong nila sin piyang haraman, piyang langan, sin sara dengan tasin langit piya turun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi sila kumuhakan,
kapanglangan sin Lut kanila di matunin Jibril alayhi salam ya Lut gua kaulong ring hakauman munisin bipul subuh gua kaulong ring hakauman habungan munisin bipul subuh long sin Lut maita sablong ni aun para tungun sin Allah subhanahu wa ta'ala kauman muni azab siksa mabisa ya ulanan sin Allah subhanahu wa ta'ala yung kauman sin Lut pag-ihniya deng ha mga batu naglalaka kayo mulungan pa kauman yaw ingkudanan mapatay mustak masunog maligid pen batu pakaibanan manusia pakaibanan binabayan masunog ang paiangkat sin Jibril alaihi salam sin pikpik niya patasin langit in kauman sin Lut sambil long sin hadith karungan in tigaok sin manok katas ayan iban sin tanghol sin mga sin hayop ang pagdiaog sin Jibril alaihi salam diaog sin Jibril alaihi salam ang kauman miyatay sambil istak niya miyatay sambil istak niya aminin deng mga kamumulahan kahanggawan kabubuan sin kita yung magjatuh kauman na to bang in kaaunan sin muslimin naglangay sin langay sin mga kafirin iban in muslimin di narumog sin patumtum iban meron nakahagarun deng mga amin pamanda sin Quran iban sin hadith bukun malayo in parakala in di magjatuh kato dan bukun malayo bang nagjajato madaral ha Indonesia linog ang akala hindi kato bukun isabiyad to indag bus para tungon sin Allah subhanahu wa ta'ala sa adab siksa mabisa ding hasabab sin amin hinang maksiyat sin taong kauman harit na magkalanglang harit na magad haunin pamandu sin Allah subhanahu wa ta'ala inabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam piaragbus sin Nabi sallallahu alaihi wasallam siyabot niya kato naman in amin mga maksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala serta tumbasan sin Allah subhanahu wa ta'ala jumatuh bang isab mahinang sin mga labi-labi sin mga muslimin atau kauman atau mga manusia bang unin kasukkalan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam kabung sin dari makakahinang lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam hadits Ibn Umar radhiyallahu anhu tiyawag ni mga muhajirin lang sin Ibn Umar langa aqbala alayna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala langa imaluk kamu in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pasyanang gagumumungan langa ya ma'syar al-muhajirin ya ma'syar al-muhajirin tiyawag ni mga tao amin taumak kami akan naghijra atau nurul pa Nabi sallallahu alaihi wasallam naghijra langa ya ma'syar al-muhajirin langa khamsun idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhum laung sin Nabi sallallahu alaihi wasallam lima parakala laung sin Nabi sallallahu alaihi wasallam min apabila kamu tandasun sin Allah subhanahu wa ta'ala sa laung sin Nabi sallallahu alaihi wasallam magpatiligon ako pa Allah subhanahu wa ta'ala sin parakala limay na min abutan ni magpatiligon ni Nabi sallallahu alaihi wasallam pa Allah ta'ala amin abutan sin kamu ya muhajirin magpatiligon ako pa Allah ta'ala mandi ng abutan ng pating lima parakala ini amin kandasun sin Allah ta'ala umat dahil nasab sin kakahinang nila huwag nila mahinang amin itong bas niya panagnan law sin Nabi sallallahu alaihi wasallam lam tadhhar fahishatu fi qawmin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' lam takun madat fi aslamihim alladhina madaw law sin Nabi sallallahu alaihi wasallam long yari pa di tumampal in fahisah in maksiyat in zina halaw sin kauman sahingga law niyabukun tau kauman in manuy suwi sin hilang yaw sahingga amun kumanat men bisara biya kagi mahinang na normal hapang dungog sintawin hinang maksiat way na manglang wayroon na yaon yung magmahi nung simbasa natin na tao pag
tindog niya, normal na yan lang ni, bukunan bago kapi mga bihan. Mahinang wayroon na magmahi. In mga taumaas, hakaw man di na magmahi. In mga nag-aaga mari, may hagdalik yan magmahi. In mga kabuan di na magpatungtong. Wayroon na manglang, dahil na mga nagpaparinta rin katutan niyo. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam, di law niya kumanat, yung hinang zina in fahisha, halam sin kauman, sa hinggalang niya, amin bukundang kanila humwa, sambil pa kumanat na siya. Sambil pa amin kumanat na siya may nang normal hataw, ngayon tumbas niya lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa fasha fihim at-ta'un wal awja'. Kumanat day sablong in sakit ipul mapupod yung tao ang mga kato amo yung HIV meron mo yung AIDS sakit ipul mapupod yung tao sin sakit in wal awja' iwan silang sakit pamaranan wayroon bakas lang yung nagjato hana kauna rin kani hati nari kumagdan haumat si Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mahinang na yung zina iban sin maasiat normal na hataw dia sin nagjato habiyaon ka tuutanuin kaanakan na turi na malanglang na turi na kumahagad ka maasan sambil uno pen kabayan nila hinang na sin sila hakabayan nila nalong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam di lang niya kumanat in parakal sin fahisha sin zina bat malengkan bang bukon dengan sab sin simod sin taong kauman sila mismo namin wayroon na halga sin pag-aga marik nila na lang ng hinang maksiat bat malingkan tumbasan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala sin tumbas azab kanila para tungan sila sakit mapupudin baran sin tao sin sakit yun mahulog siya pakiling ni soplilong sin bahasa bang siyari mapupudtahanahan in ulod niya arakala internal dahil halong sinamin inibaran sin tao masakit siya mapupod sambil wayroon na pusog niya insumsum niya iba sin uno pen sakit halom si uno pen pagdayaw halom sin barang niya amatin kaniyon sin sakit yaw sambil manglamahin ibang masakit na sa dyan barang niya wayroon na kaya nalong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam para tungan sin Allah taling kauman amin kimusog in zina roon kanila iban sin fahisha iban sin katar para tungan sila sin Allah ta'ala azab sakit pangsan aming hikatunaw sambil luun sin pamaran niya sin pagdayaw sin barang niya amin wayrong bakas nagjato umat na kauna yan bang kumusog ng zina kumusog ng amin hinang maasit wayrong na magmahi hikaruan niya along sin Nabi sallallahu alaihi wasallam walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidu bis sinin wa shiddatil mauna Yung si Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ma'asyar al-muhajirin hikaruan yalong niya manjatuh umat ini amin piangayon kudua bang manu inaabutan wayroon palong ngereng mga manusia amuin bang sila magdakang hilangan nilalong niya bihanin timbangan hilangan nilalang yung sukuran sin metrohan waktu-waktu hangta metro sekali hati yung paglupi kamainusan damit yang metro andeng mga tela iwan sinunod yung metro hon amin paglupi pagkuhan sin metro andeng amin hilangan nila supaya makauntong sila bahasa dahil hatiya kawan dahil teknik sinamin pag sapat sin lima maguntong magkuhan dihan sinamin pagpaupo sin pagmetro atau magtimbang bukas magtimbang ini akal-akal magtimbang kopras kapan sin titimbangon intimbangan ni hati yung si ini kiakalsuhan ng simbasa atau ya adjas lam sin Nabi sallallahu alaihi wasallam mayroon pa langay sin umat ko amin binay nindagbo sin langay bang magdagang sin metrohon maynusan nila metrohon atau yung titimbangan maynusan atau akalsuhan nila timbangan buat malingkan pananamun sila sin Allah subhanahu wa ta'ala sin kabinsanaan azab amin kasipit iran sin wayrun ahun makaun hatinya magkamiskinan ng tao di ko kaingatan baunin nagjato sin limaway ang katutan nila crisis sa bukas arakala day nga sab sin overprices ataw rin nga sab sin amin mga magdarang sin bukas tay sab na
naon ng pagdupang hatun sin pagtimbang ato in paguntong sinang kakarot iman sin kuan sambil piananam kita no sin Allah Ta'ala sin crisis. Alay gabang kita ikaw sinak ka sambong ka magka-crisis sin kuan. Sin bukas hindi magdato nindeng ha ini Malaysia wan sindeng ha Thailand di ba sindeng ha Vietnam aw mga kamaasan ka to temo ran di magbusiness bukas dayan makapasud magtuy mali. Sakaling kaibanan isab nag-take opportunity sin zaman nga nag-crisis tiapok nila yung bukas wala nila piyawa sa hingga imangkat niabot inhangka karot bukas mababa ng hangibo lima bang bukol hangibo ng mga igupito sambil niabot in hangibo siyam. Subhanallah maling ka rin karya sa layon 700 da aun pa mabimo ng mga gatos tumaas na marayo yung klase sin bukas pa hangibo ang gatos kay imangkat hapit doon ngayon walang jimato ini arakala din nga sabsin pagdupang arakala din nga sabsin amin ini pag-akal hantara sin magdarangan iba sin amin darangan niya lingo-lingo kung nilang sin baasa din nga pagmetro at tawag siya may pagtimbang niyadto bang bukol niya kalsuhan adya sa ning timbangan o siya tumaon ng pagdupang kampiada naman kita ng sin Allah tara sin crisis pagyanon wal'iyadhu billah amin hindi kawayan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam ha umat niya hikatuni ahika in pagyan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam hatun sin pag-ilangay sin umat niya pagtimbang pagbiyak tumat malengkan pananamon sila sin Allah subhanahu wa ta'ala azab amin crisis sin pag-usahan nila wa jawri sultan alaihim na ibang law niya sin amin kajarihanan sin sultan magmanja kanila makajari sila ini sabgawon makajari sila rin papagdanganon maita sabsilangay nila nandun sabgawon pagkahini nasumuot ng parinta pagsusin parinta maklosin dangangan ni matambol di makasuli magdaramukas sambil sabgawon halawod at tawakan amunin in jimato sabab maita naunin pagdupang haantara iba sin pag-akkal haantara sin amin magdararang sin mga bukas timbang di man sin kailan susukurun nabiyanin kahalan pagsurod sin parinta nampala kita nahiluala ubos may limaging buong muslimin may tanang kita lang hindi na sin papagdangong di na kita pariyang bukas nila pakuanon subay na sadya pagsurod sin parinta nagdangang isang sin bukas sinifay yang katang isa binhalga sambil mahulog din marira sin kita yung kakilo parwakilo patong kilos mahalga pa siya mabada ka mo silbihan kita ni malingkan para kali ini peluai sin parinta ka tu bang kau isab nagdangang mukun siya hati niya ang buwag mamangdupang pagkahi asalin parinta manodsod na diya mga ikakangi sin namin rakyat ngayon para kala ni hantara sin kita ni diya kato tani sa panto ni magdarakang uno na kendarangan atau akan magtitimbang sin unong titimbangan hati niya nagdupang yung lumakan ini katuni Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam paratungan dia sebelum ke azab. Sin Allah subhanahu wa ta'ala apabila inna umatku ini pak dalam dilaning pagtulis sin zakat sin pangarta nila. Bang nila pak dalam ni maksud dia sila magtulis zakat sin pangarta nila. Lalu sin Nabi sallallahu alaihi wasallam illa muni'u al-qatra min as-sama' walaula al-bahaimu lam yumtaru. Si Nabi sallallahu alaihi wasallam manglongnya apabila umatku ini pagdanan nila na in pagbuwa atau pagpangwa sin zakat nila dengan pangarta nila pagdanan ni sabsin Allah ta'ala in ulan dengan hatasin langit di na napaulan ulo pa yung maghuy partumbo-tumbo mo pinirarang matayin kalahing-lahingan matayin yung mga ini ulo na rin mga hirararang din naman bumuwa hagumit amin mabunit siya sinulan at di sa patuon sin Allah talang ulan ng atas ng langit makain pagtumbutumbuan katan dahil tabukas iban sin mga ini buong kahoy iban sin kalahing-lahingan iban sin guma mapatay mayroon na ini masaha sin tao guma mayroon na ka sayur-sayuran mayroon mapatay katan lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam bangsad daling yahukun sa ulong sin Allah ta'ala hama kahayip-hayipan mayroon na makaon patumbo-tumbuan umat ng hagumit wallahi riyan lang ipatuon sin Allah ta'ala di patuhuron sin Allah ta'ala ini amin ulan ng atas sin langit tay para aun pa dahil mga sabab mahinang
Jika terusin ulang patain bawa sinuhun. Hikaupatnya murka sin Allah subhanahu wa ta'ala umat ini apabila himinang langgar syarat Allah subhanahu wa ta'ala walam yanqudu ahda Allah wa ahda rasulih illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim fa'akhadu ba'da ma fi aydihim. Langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam wailun palarong rendeng umatku ini alin balubahun nilang janji nila iban sintuan nila Rabbul Alamin iban janji nila iban sin Nabi nila Muhammad sallallahu alaihi wasallam magtuloy si sunnat bitikan harakan sin Allah ta'ala Nabi niya hasuntuan nato isang bitikan urulun natin Nabi niya sallallahu alaihi wasallam banggi nato ito agarun balubahun natin janji sintuhan nato hak sintuhan nato rikato utamin sumbahun siya hak sin Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikato salawatan nato siya sin urulun natin limpa niya hapad ibadatan banginin na balubah lalong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim wat malainkan papagmanjaun sin Allah ta'ala in mga tao mahagawa sa barkanan pamangamano siya labi-labi na umat ini amin tarakawasa dahil naman nagdarasan jata iwan sin tarakawasa naglilingkod hamisan niya amin iwan sin sasandigan niya marayaw dahil naman hamayul dahil naman hababaan barangay iwan sin mayul iwan sin hubno sa milpatasan atau akan sultan halom sin kaum papagmanjaun sin Allah ta'ala kanyo ang umat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila in parakara sin Tuhan niyo perjanjian sin Tuhan niyo amin ini wala ni natinay iban sin perjanjian sin Nabi niyo sallallahu alaihi wasallam wala ni nakiyahagan papagmanjaun sin Allah ta'ala nungguun kamu sinisin nagparintakan niyo tangsuun kawa uning umuun pangarta haliman niyo wailong mahinang niyo mayta sabab din nga mga murka sin Allah ta'ala kanyo wala niyo tunay wala kamu nagmahuwa patuhan niyo kamu niya kada sunnat sin Nabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam parahan kamu sin Allah ta'ala atau patubuan kamu sin Allah ta'ala atawa hinangan kamu sin Allah ta'ala ruha kauman ninakura ang nakuraan niya way mahinang diri kamu kabisara tangsunin haliman nun pangarta niyo matawakan panghiyang matawakan ini lupa atau akan pembek mga our properties sin manusia tangsunin kawaw nila way mahinang stand ko biya magtangis na magisi-gisi ka atas long sin bahasa ini ikaw pa ini kalima niya walang tahkum wama lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzalallahu illa ja'alallahu ba'sahum bainahum long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam wayroon palongin kaunan sin ummatin amin di manghukumi in mga kaimaman niyo maksud kaimaman amin mga nagnakura kaniyo sin pamarintah sin kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala constitution sin agama Islam kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala ibandi sila magparayaw sin uno in piaturun sin Allah ta'ala alam sin kitab ni pamarintah wat malainkan lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam hinangun sin Allah subhanahu wa ta'ala antara niyo doon kaniin kasigpitan iman sin kanian kahalan busong dengan Allah subhanahu wa ta'ala hawal patol mo wag syara marayo dengan Quran sin Allah subhanahu wa ta'ala sin bitikan sunnat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam piyon mo nindayo sin president nato inilaon amoy babaya magparayo sin bula di da maparayo ni misan pabedin mangbukon hi pamarintah Quran iman sin sunnat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amurayan yang constitution di mapinday ang wala na pipinda dahil naman imumbol na labihang tahun sambil dapat lo kiamat in constitution sin Allah ta'ala salihun likuli zamanin wa makan in constitution sin Allah ta'ala hikarayaw iwan hikarayaw haun hunu gunaybayan haun hunu tempat iwan kung zaman hikarayaw iwan hikarayaw hikatupa sin uno pemerintah uno generations uno hula in Quran sin Allah ta'ala min hadith sin Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan dalam yaitu mahkamah asin kalasan amin ding mga maka susah ding kato tangi amin pagpatampa sin maksiat
amin matarang hamata na to. Maasyat kita sin kita ni. Tuulawa limingi ikaw. Niyabot pa darajat sambil pa mga social media, pa cellphone, pa internet, pa kataan. Amin magpusing kataan, isabsin hinang niya maasyat. Sambil personal, amin ini history sin life niya, he share niya mau supaya mabasa si mau si alam sin dunya. Ini din ha mga mujahara bil maksiyat. Ini din ha mga amin pagpatampal sin maksiyat, amin tiyagunan bakas sin Allah Ta'ala kay mo namin hinang mga umbang mandi na kumari asini po gumawa pa sa ikaw mismo nagsulat sin life ni history sin life ni unang nagdato sin zaman lumaway dahil naman haunong ni parakala pangatayan paglasa iban sin ununin na hinang mula sin hisyo kabagayan musog na kababai iban sin na hinang man sin bakula iban sin post kabat apatan iban sin buwan ini mga palanggon na kami Islam suway mahalin muslim hayni suway mahalin muslim hayni ini sa baita bangwayrong nakasuisuyan sinambok tawin sin hinang niya maasyan iban sin experience in life niya amin bad experience in life niya bad history wayrong kasuisyon niya sa bolong na mga dumog hipost niya impacta na kampa siya magbutang message atau akan history sin kuwan atau akan kumasya dahil na mga ini unong nabiyan picture dahil na lang sin internet atau akan ini video ang parang hipost hinang maasya doon nakaparakala si uso di sin babae atau akan wayrong tamong marayo atau akan aurat hi-display ang mga publikian ni sin katan unong story doon mahinang sad hikalum mo sin social media wayrong nanghinang sin muslim hari ini karayawan wayrong nakamatali niya da'wa wayrong nakamatali niya nasihat wayrong nakamatali niya patuntong pahikarayaw hapag kahini manusia misan bukong muslim mayan niya in Allah Ta'ala maigatan sin karayawan namin hikarayaw habang sa manusia labi-labing pag-aaraw ay tanong hinishare mo buko namin hinishare min katan si malumni pikilan malumni pictures malumni amin uno-unoin dahil ng mga hikakangi sa dya pikilan si manusia danan di niya hikaratot sin Tuhan niya di niya kaya nga sin Tuhan niya kaya nga taon dagan sin Tuhan niya sin limpa sin nabi niya ramman isa din kayo ka na matanod isa papagana hipo si sabi na yung mga iba sin mga video subhanallah amin mangdahin sa pabalan mangdahin sa pakalaunan mangdahin sa pahinang piyanglangan sin nabi mangdahin pahinang nakabibigda dahil hinang bitikan sin nabi sallallahu alaihi wasallam hawag sa minutok sin tawhan mga gay bang bukulin hi-share niya malumi pikilan pictures iban sin bisara loob lama bang bukul dia tu hi-share niya isa na mga atau akan hi-post niya isa hindi langay sin bukul niya isa haratan sin Allah subhanahu wa ta'ala hindi mga ini mga palanggon hakam Islam halian sin kita ni sabab maita in Allah subhanahu wa ta'ala nagbanda katutan niyo laung sin Allah subhanahu wa ta'ala innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu lahum 'adzabun alimun fid dunya wal akhirah in Allah subhanahu wa ta'ala nagpahali katutan amin mga sila bunal-bunal to amin masub mabaya sumap lagin hinang maksiyat fahisha iwan sin zina hapikilan hamata tainga sin mga sila na marat sa ipa Allah Ta'ala supaya sila masasad sin mga tawiyat to na in mga tawiyat tulong sin Allah Ta'ala lahum adabun alim sila natin mga manusia tungbasan sin Allah Ta'ala sinabab siksa mabisa din naman hadunya dan pagpadlaw akhirat din naman hadunya dan pagpadlaw akhirat subhanallah subhanallah Allahumma ighfir lana dhunubana in mga di ini kahalang mga palanggon hakam Islam mahal suwi mahal in muslim labi-labi amin suwi pagkita ng pangagdatan marayaw iban sin amin hilalaw ni humumungan marayaw iban unin hi-share niya pa social media sin unin hikarayaw sin pikilan sin mano sa labi-labi muslimin iba sin bukong muslimin makayan sila yung mga taong marayaw hilalaw ng bisara marayaw halawang patutong hikapusog sin pag-aaraman, hikapusog sin pag-iman, hikapusog sin pangatsaya, hikapusog hikasambo sin pag-ibadat sin muslimun iban hikadakwa sin kita ng mga bukong muslimin mautong na ito para kami Islam bukong yung hi-share mo mong nanginang pagliki-likian ng hapat tawirong pus paida iban sin pagta tabi na kung niyang babae walang pagtamong niya at tawakan aurat sin hisyo na rin mga magkawat-watuhan pa hipos bilang nanginang nasadya pagliki-likian sabi hikad
kami sin pikilan sin hisin maka kita makabasa sin mga tumahinang sasaw mangdahi siya palaw sila pinar ka jahannam in kaiban nisab mangdahi pahika amin hikalawang sin tawring ha bitikan sunat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam pag-ibarat mapalang guna kami Islam ini ni patumtum sin kami bukunin maksud bangbat sa nagpatumtum di magkalawang in kami manusia sadya bangon ding hama kita ni wala imam ding hama kakahin ang kabtangan sin kami alam sin social media ini ni arakala ni akalaman sin iman di masyasat sin syaitan sama ba na upo ning ginhawaran labi-labi hahinang wala tud imam iban sin mangindarahi pahinang amin hikakani pikilan sin bangsa muslimin di sin bangsa manusia kata iban mangindarahi pahinang kalaunan bangmayan maapun sin Allah subhanahu wa ta'ala ampunin niya ingkatan sin pardusan singkatan yukatan iba singkatan muslimin amin makasud dengan hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu ummati mu'afa amin bangmaning kita ni umat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam nakasud dengan hadis sebut niya ingkatan sin umat niya amin niya maaf nasa sin Allah ta'ala buat malengkan hisin sumulang buat malengkan hisiu in bukisan niya in liukuban na sin Allah ta'ala tiapuk na hinang maksiat bangman kita nurik na ito palamurun sin Allah ta'ala itu palamurun kita nuringgi dengan mga umat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam niya sin Allah ta'ala hinang nila amin wala imamu iban sin hinang nila kamalian pa Allah subhanahu wa ta'ala dengan dalam itu mamaid kami halapal kasila sa iban sin doa Allahumma rabbana اغفر لنا ذنوبنا واغفر ذنوب آبائنا وارحمهم كما ربنا صغارا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين